Black TV, connecting the world. Uganda ŋes akwap adiopet na ibus kotoma Africa. Ido ojatatar keda isuban lu Edeke lu ipu, kwape nat Icorin, Iroŋa, Imor, ka Amagoro. Nyero Rock Paintings ŋesi aboisit na esupu ikalotok aboisio nu egitigita, ido ojai odistrict alo o Kumi, ocalo lo Okes. Rock Painting Cell amairon akanyeuni anyoun otaun lo o Kumi. Ewomitai bala eriko ateker na Iteso iboikina aboisit na Onyero Rock Paintings. Ajai ateker na Abatwa, Pygmies arai ituŋa lu euriaka, lu ageutos aiboikin ka ainom aputosia ka aigirigir Iroŋa lu ko Nyero Rock Paintings. Ikirora ka Eperubus Kopio, arai da chairperson LC1, lo aibois ani ijauni. Aibois ni ijauni na, ejai da otem Ŋero, ocalo lo enyaritai Kees, konye atiakun kwape cell, poloke kopan ijaun town council, rock painting cell, ŋesi ijaun. Do ni ijauni toma ne, erai aibois na enyaritai Nyero Rock Paintings. Atemasi, ejai meda adio, kwape nat, dila imanagement lane, anyaranar ice sapa, lu epedoritai guiding, epot ipejok, guiding aite kesi. Konye dodo, ice epedoritos kotoinos ipejok akokore, epedorete kesi ayaun akokore ogwelit ipejok. Konye dodo, ekot apugan alomun toma, tetere epedori ituŋa kere aimedaun. Naarai lu eyaunit akokore idis, keda lu iguidingaete idis, poloke kere ituŋa mam imedautos. So ekotos ituŋa kere aimedaun. Neda ekoto apugan, erioŋ lo eyaarete akiro nu ilatok, kede iboro itiaŋ. Alomun toma, opedori ainakin community ituŋa lu atutubet idio projects lu epedor kes da ageuna. Arai bo nat aisisianakin atumunak, aŋor, ipolok, tetere kes da epedor amoun epone lo epedor kes da aimedaun otoma ne. Ejai cut kwape nat aŋor. Epedor aŋor aimedaun ane aisob iboro lu akanin. Aisob iboro ŋun esubi akanin, atipenyo iboro ŋun osodete ayaun ne. Kwape isap, karai elom apugan erioŋet lo ebala ebe, anu ituŋa lu atutubet ana aimedaun. Opedo ayaun lu ipirioti lu epedori aisisianakin isap ŋun, kwape nat aike iboro, kwape nat aisisianakin epol lo iswamaete business kotoma ane, poloke epedorete ituŋa ŋun aimedaun. Then bobo, ejai ne iboisio kwape nat Akogo group. Ejai Akogo group ne, na lu da enyaritai Nyero Rock Paintings Akogo group. Poloke epedoritos ŋun da aimedaun nane, naarai epot ipejok ejai ice lu ekone eponenite, ekotos kesi aisialao oramete Akogo. Poloke erai ibore ne epol, erioŋet lo ayaun agaŋat ne ejai etimu ŋoni, naarai edit agogoŋ ne ejai etimu. Tetere etimu ŋoni epedori aiŋarakite, aitijenanar aiboisit na, aiboisio nu ipu kere. Erai na abeit, ituŋa lu aiboisit na, kibwapa jo ikaru lu kolo adumunere aiboisit na, kwape aiboisit na ewarikata ituŋa lu kolo. Konye dodo anu amin ituŋa, opotu opedosi aanyun ebe idarete aiboisit na, itoni kopana inerare oni, idarete kesi. Dodo bon okau, potu ice kiro olomutu, ijeni jo mam ituŋa esisianakito ojok. Potu olomutu, toni ageara edamor. Konye dodo isisianakin ojok, potu itoboutu. Apolok inerare oni, mam iba edamor otomani, idio projects, idio tuŋanan lu ebuni ne kata airaito. Epotu ituŋa, enyara ŋes ituŋa abunere airaito, irait ituŋa ito, atumunak anyo, kopana ne inerare oni, ejai group lo atumunak. Ito lu ition iraitai lu atumunak. Nesi iraiti, poloki ecamunitai ecommunity lo ani aidar aiboisit na, kwape aiboisit na elosi aimedaikin kes, kede idwe kes lu epotu ŋaren kere. Poloki ecamutos kes ayuar aiboisit na. Ejai, ejaas ainiŋosia, kwape nat, sek sek, erike egolokin ani, naarai elala ŋes toni ŋina, adait ituŋa amor. Kwape aipone lo emaniata kes ikapun. Konye dodo kitwoboun, arai ibere ationis na nepol nu anu aitwoboun. Apolok itwoboun koleji, ejai kwana ituŋa keda ainiŋosia nu aanyun ebe epone bani epedor kes bobo aitemun aiman ece epone. Do bikonen, ejai ne itiaŋ kwape nat idokoren. Itipasaritos noi, inyamete iboro lu ituŋa lu aiboisit na noi. Akokore, euro ikolo mam idokol na anyamete akokore, koikopani inyamete. Ecamunit edokol lo elomar toma atuguda. Adumun atapadaku. Poloki erai bo ŋin da ainiŋosit bobo napepol. Keda dodo still eriko ice tuŋa lu mam emisikitos lu aiboisio ace, eponenenit akot aijepe itotoma. Konye dodo erai sa aisisianakin keda bodo aitikokite kes amam sa aswam ŋun. Black TV, connecting the world.